mungga hte ndai zawn hkrum tsup lu na ahkaw ahkang jaw ya ai Karai Kasang Yehowa a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang gaw an nau ni hpe aten shagu ga shaga nga ai, shadum jahprang nga ai, lam matsun nga ai. Dai ni an nau ni n-gun jawm la na chyum ga gaw, Ningpawt Ninghpang daw kaba 7 kaji 15. Karai Kasang shi hpe hkang da ai hte maren shang wa ai dusat dumyeng ni gaw, amyu baw mahkra hta na ayi ala yep yep rai shang ma ai. Shaloi, Yehowa gaw shi hpe kata e la sharawng da wu ai. Na la lu sai Karai mungga gaw, an nau ni hkum ngau shagu hpe ga shaga ai hte jahpaw jahtoi ya nga u ga. 2019 ning December kaw na ndai ten du hkra e ana nga ai ga langai gaw lockdown ngu ai ga re ai. Mare yawng hpe lockdown di kau sai da, dai nta maga hte hpe lockdown galaw da sai da, nga nna lockdown, lockdown ngu ai hpe nbaw shat sha lau ai zawn nga hkra, dai mying hpe na pyi n kam na daram rai taw sai. Rai tim, lockdown ngu ai gaw shinggan pru ahkang n jaw ai lam ngu ai rai nna, lockdown katut ai ni, shing n rai lockdown hkam la ai ni gaw, laksan akyu kaba hkam la lu ai ni she rai nga ai. Mungkan hta shawng nnan lockdown hkrum ai ni gaw, Noa yan wa ni re. Mungkan masha ni a n hkru n shawp lam a majaw, mungkan masha yawng hpe sha-u sha-ing ai hku shamyit shatsai kau ai shaloi, Karai Kasang hte rau hkawm rau sa ai Noa nta masha ni hpe mungkan sha-u kaw na shalawt la sai. Dai majaw, na la sai mungga hte maren, Karai Kasang shi hpe hkang da ai hte maren shang wa ai dusat dumyeng ni gaw, amyu baw mahkra hta na ayi ala yep yep rai shang ma ai. Shaloi Yehowa gaw shi hpe kata e la sharawng da wu ai. Yehowa gaw shi hpe kata e la sharawng da wu ai. Mungkan hpe jahkyen kau na kaw na shalawt la mayu ai majaw, Karai Kasang gaw Noa yan wa ni hpe shinggan de n pru shangun ai sha, sanghpaw kata e la sharawng da wu ai. De a akyu gaw, Ningpawt Ninghpang daw kaba 7 kaji 23 hta, shaloi ga ntsa na hkrung mahkrung mahkra gaw shinggyim masha mung, yam nga mung, gumrawt hkawm ai baw mung, ntsa malen pyen ai u mung, atsai awai di kau ai hkrum ma ai. Dai ni gaw ga ntsa na atsai awai di kau ai hkrum ma ai rai nna, Noa hte dai sanghpaw li kata shi hte rau rawng ai ni sha ngam nga ma ai. Dai majaw, dai ni ten hta lockdown hkrum ai, lockdown mu hkam la ai ngu ai gaw, Noa hte dai sanghpaw li kata shi hte rau rawng ai ni zawn, mungkan hproi hkra byin taw nga ai ana zinli kaw na lawt nhtawm, Karai Kasang Yehowa a mauhpa amu hpe matut gawn dan lu na, akyu kaba hkam la lu ai lam she rai nga ai, ngu nna chyeju shakawn ai hte matut nna, Karai Kasang hte rau hkawm rau sa nga ga. Mahte daw kaba 24 kaji 37 kaw na 39 daw rawng ai chyum ga. Bai, Noa a ban e rai nga ai hte maren, Masha Kasha a bai sa du ai hta e rai wa na ra ai. Kaning rai nme law, dai sha-u garai n ning yang, na masha ni gaw, Noa sanghpaw li kata de shang wa ai nhtoi du hkra, lu lu sha sha, num la num ya rai nga ma ai rai nna, dai sha-u ing wa ai hte nlang hte hpe magawn mat wa ai du hkra, shanhte n dum shami nga nga ma ai hte maren, dai Masha Kasha a bai sa du ai hta mung rai wa na ra ai, nga ai mungga hpe mung myit sawn sumru nga nna, shinggan n prang n wam shangun ai lockdown a akyu hpe hkam la let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkrung sa wa ga, Karai Kasang hte asak matut hkrung lu ai ni atai nga ga, ngu nna, Karai mungga hte n-gun atsam woi la nngai law. Bai hkrum ga.